Ikim ham kihou le pali ja. Chulanga hung. Loinu chulanga hung o. Ani min pha chet le na hung e. Kani min pha chet le na hung e nanun. Ka kipu ta ngai chang. Kipu ta ngai chang. Nikhat na ngaidam na thum chu, thu chu ka sei nom bou chu. Sei o. Mi tampi asuhkhel a kihetdoh lou mi tamtah um a. Na suhkhel na ngaidam na thum chu aloupi. Abana ka sei be nom chu, kichamna dingin mi mong noi jong ngai poi. Sum le pai jong ngai poi. An kung sim jong ngai poi. Nangma tah na hung kigeldoh a ngaidam na thum a, ken jong ngaidam ka chang hi. Khel a hoi ding le aloupi dang um, aloupi ding dang um lou. Hei, loinu na sei chu dih mama. Loinu langa kon ka tou te. Nge. Nan tu chung na suhkhel a, nang na thilbol hi. Mi tampin kikhel na hin nei. Nan tu kum chei vang si vana. Pi ding mo ngai chang. Lekha sim thei lou, sim thei lou, chapang tamtah. Corona jeh in hitin imo um tauve. E ngai chan na sei chu dih vale. Ka jang ka lekha va tha sa le la jang ngai chan. Khovei le jang first na jang na, first na na ju thei te. Lungkham hih o. Pathen in khovei le lampi khat in sempeh nauvinte. Ti e ngai chan.